Tēnā koutou. Ā, tēnā koutou ā, e whakarongo mai nei ā, ki tēnei waiata, ā, Tāne Ora. Ā, the song Tāne Ora was composed and written at uh, Kimi and Brendan's whare in Taupo. What's the date anyway, Brendan? 22nd. 22nd of September 2013. And um, the first verse of the song Tāne Ora, Tāne mā oho mai, maranga ake te wairua o tū te tāne ora. First verse, Hearken mean, awaken, rise up in the spirit of men of honour and well-being. Verse 2, Ko ngā tikanga whānau he awhi, manaaki, he haumaru i ō tamariki wāhine. Translation, verse 2, Uphold the family values, embrace, cherish and protect your children and partners. Verse 3, Kia tū te tāne aroha, te tautoko hiki, te kaupapa o tū te tāne ora. Verse 3, translation, Arise, men of compassion, support and elevate the program of Tāne Ora. Verse 4, Ko tō whare whānau ka tohu, hei titiro mō ngā reanga. Mena he rangatira koe, he tāne aroha o tū te tāne ora. Translation of verse 4, Your family home and family will be the indicator to be seen and aspired to by our younger generations. If you are of rangatira status, then you will be a man full of compassion and uh, a person that is of, of that is worthy of the program of Tāne Ora. Nō reira, tēnei kei te mihi ake ki a koutou, mauri ora ki a tātou katoa, tū ora te kaupapa o Tāne Ora. Kia ora.